capital ke 30,000 pu nang, 30,000 pensi nangli lapu-an kacheparjap pensi non lapu-an nangli dukan nangli kulat chepathe longlo si. Nangli ason le hala kadokave atum ta mane klem pu asonte kosonlo, itum Karbi arat atum kachingthur atovar ako kaprek theklong lang pusi nangli puji pu. Methang alongri longpat pusitame la angtan pen kevang bihap bipar nangklem sitame asap o kekhang pu. Pujar le heyo neli matha abangke. Methang jongsi la computer kulat detdetlo, ason kaprek kaprek kulat dopik la anta klemjamlo pulote bang akhei atum abangke adim ta nanglongdunde bompo, ako kachonam kachoret pusitame methang Karbi hijan akulat along si chenam dampo, anke lasonsi ingdang bompo, ke mene. Kardom, aphrangsi KAT News kelang rat do-an aphan kardom nangpajirlo, kardom. Neli non dak Lurulangso, dak tovarkok phli ladak si do. Jasemet pen dak inut asangho alongsi neli vanglo si alangli pen la isi hini alam kachethan aphansi dak vang. Accha, nangli men lapen nangli kur kadokave chethan ik tha. Accha, kardom, neli men Chandra Kro, lapen neli kedo ke Diphu Mentila Rongmarjong, lapen non neli kulat chobik bom ke dak Lurulangso tovarkok phli along akehai sar ex-CEM Roton Teron a-building alongsi neli anam pen kulat do-ik bom. Accha, chorolo, ante jasemet pen non nangli along nangpatebok abang hala la hedi ladak nangli kulat dak theklongsi lapuson aphuthak mane kachingki than aphansi vangsi nangli labangso kulat kedo komantu aningkan pen ne laso abang lapen laso along nangliphan labangso kulat kedo komatong aning nangpethelo ne mate nangli mena tong laso abang mane nangli ning kamatha pensi kebi ma laso alam chethan ik tha te. Choro-iklo nangli lapuson nangkarju aphuthak abangke neli ladak kulat chobiji pu abangke aphrang ako ke neli matha ke mathathe college si puri dun-ik bom, laso pen college dun bom dun bom pen aphi abangke neli computer course charli dun-iklo, laso computer course charli jutdet pen ningkan si computer course charli jut-ikdet pen hala Thekar Press pu do Rongkhelan alongsi halaso ahut saihem do. Laso saihem along neliphan computer keber abang nangji, lasi nangli apor dote nangcherapdun tha pu, lasi neli hala dak ta chiklo jon throk ni an cherapdun lang. Laso pen aphi abangke hala neli jirpo Romen Rongpi pu, la neliphan nangthanlo nangli SSA along computer keber asai klem ninghang ma pu ajalo neliphan. Amatsi o ninghang, ladak press along abangke neli klem tungte pupe office tame ajo phirlo abang asap o siksak chet titi neli kedo ta heloving Mentila pen dak Rongkhelan an pu ajalo yo. Amatsi laso aphuthak nangli chini pulote, chiningtung pulote hala B computer pu do, la B computer atum along le arjudam iknoi, latum nangthandun jibon pu ajalo. Accha, amat B computer along damlong ke hala dak abang tang ke neli jirpo atum adukan Arun Bey, nelitum schooling ahut a-classmate. Amatsi do kedo tangho, sitame ladak ta akam lason dovoi abang klem longpo pu ako mentuni abangke akam pusang nangkok titi ta dokok tahai, lasi agep agep dokok tahai, nangli ninghang te klem klemdun tame ako nelitum akulat along ta monit nangji, nelitum along abangke nangli ninghang an klem thek an ke nangklemdun ik tame. Accha, lahai abang la nangli kulat chobibe ako aphrang alam la hedi. Kulat chobibe ako alam lo amatsi laso B computer atum along neli ningkan isi ra chiklo jon ni an bak dodunlo, amat aphi abangke neli ke ladak kedodun pensi la customer achingki lapen ke keklem kedam laso encourage kevang bomlo, ako kulat chut kachobi aphan ta aphi abangke ninghangdetlo jo. Accha, accha. Lapen ke laso kulat la B computer kulat along kedodun pen neli pini an kacharli thek ason do-ikkoklo, athema la computer course kacharli along ke kadokave theory chot practical kadokave lapu xerox machine, photo bonai, DTP, print out, laso result abang chetheklongledet. Ta mane nangli abang computer course an hadak abang practical abang la-an kali sitame B computer along kedo pen abangsi la practical abang nangli pa-an longlo hedi. Ladak pensi lapu an pini experience kelonglo, aphi abangke neli abang ta kulat kachobi aphan encourage dokoklo, alanglitum pen ajoine asonlo. Lapen ke ako neli methang sitame aphi abangke ninghangdet ajok. tangka sita ave. Ta sitame neta confidence ke asapso ke dolo apot, kulat chobipo pu abang ning hang-ikdetlo he. Amatsi neli kulat kechobi apangcheng, cheng ning matha abang ke hala Langpi Dehangi Bank pu halaso amen ke non abang ke Assam Gramin Vikas Bank pu larik plotlo. Si halaso bank alongsi neli manager along achingki dam. Sir neli ladak ladak computer adukan alongsi kam klemdun-ikbom. Lapen neli ta non ke dukan doji si ning hang lapen akam sitame pinan kethek dolo pusi neliphan loan nangpitha neli kulat chongpuji pu. Oh, tama nangli dukan kedo aphan nangli mena pu hem pen akhi pu kali sitame loan kache-en si nangli dukan kachobi. Oh, kalang lasi. Hala manager abang ta kecheng pen ta nangpu ke nangpupe. To pini abang ke ne asapso kasai dolang, penap vang oi pu penap le nanghang dak ko dampo. Ko penap dik le vang oi pu, ko penap dik le ason le nanghang ta neli dampo lapu damlotlo ti jo. Ma ho phir abang ke isi personal loan tong kiro ne pini BFTL pu laso loan scheme amen ho. Acha, acha. Amatsi laso form nang fill up pilo ajarlo amatsi anke nangli guarantor nangji pu ajarlo. Guarantor abang ta mesen te sakuri kedo ason le nangli guarantor chevan-iknoi pu ajarlo. Amatsi anke neli ta komat aphansi guarantor chine pu ma lo ho pu. Amatsi neli abang ta hala nelitum adonlo la neli ni Niwana Beypi pu council alongsi voreng klem-ikbom alangli hem ke Mentela. Amatsi neli neliphan chethanlo. Amat ni neli loan cho-enji kulat chongpuji puti lasi amatsi guarantor nangji pu amatsi charni thai det nangli nangrapdun-ikji ma pu. Amat hala neli ni abang aning mepik amatsi chok nangli thangthe nangpidunji pu. So neli ni abangsi nangpidunji pu amatsi anke la bank along pen form ponlo ho alangli sai hem along an sai klemdun an neli damlo si ho daksi sui nangpidunlo. Ma ko aphi abang ke anke poisa nangpipo pu ajarlo. Sitame margin money 12,000 nang joma nangji pu ajarlo. Abang ke neli poisa ta ave, hem ta changhe, hem ta avedet nangpidun mo avedet hai pu amat tha amat hem achanghe amat anut kaprek atum alongsi neli ahut pen tangka kachora la 12,000. 12,000 atangka ahut pen choramsi ke bank along pidamlo, so pen ke neliphan loan nangpi abang ke 30,000. Oh, halaso si nangli 30,000 a loan long-iklo di? 30,000 a loan longlo. Lapen ke anke lapu margin money 12,000. Anke la-an pen ke la margin money ta nangchipidetlo anke loan abang ta 30,000 pilong ke total abang ke 42,000 ke longlo he. 42,000 long pen ke la a loan kelong pen ke lapu ahut keram atangka abang ta ko neli chethon dam, acha, acha, chethon dam-ikdetlo. Ke 12,000 adim 14,000 ne ke neli damjuilo. Anpen ladak so akulat ahemphu aphan sitame security hisap 5,000 bak ke nangpi nangji pu ma 5,000 pidetlo. Son pulote neli asapso pensi la computer, lapen ke printer, kangni suki, la-an chenam pen amatsi apoisa ta ikdetlo lapensi neli lapusi dobom dobom. Acha, lapusi kecheng-i le di. Pulotangte nangli ne ke hala pu la kadokave mane pen ahin abang pini si 30,000 pen ke ave chet pu ke mati la-an amatsi. Hala te kopi aningkan pu la nangli laso dukan kedo? Neli laso kulat kangpucheng ke 2009 August achiklo pen iklo neli kedo. Acha, halaso pen non anlo di nangli. Pen non an. Ke kosonlo nangli ladak kedo pen ale kachetheklong lapen rat aphan kerap ponlong la kadokave nangli kosonlo laso aphuthak experience an iktha te? Ladak kedo pen neli kechengcheng aningkan molo abang ke lapu-an kam ave chini abang lakom hek lang apot hai po. Amatsi an kam ave poisa la-an an pusitame neli chetheklongle. Si office tame neli ta halaso ke risomar kailang amatsi lapusi soli undet. Acha, acha. Laso pen soli undetlo anke lapu rat atum pen neli along kevang kevang-ik bomlo aphi abang ke he lasi. Mane atum ke lapu phone number ta pondet pon ke mane abangphu bangphi atum abang ke la-an apor nangli pini kulat nangpu pen photo nangbonai pidun prap paprap jinjin ason thekji ma puson ta phone nanglo abang do ako mane atum abang ke DTP kethengji asai do-ik cheti nangli non mat vangrai apor ta do-ik ma pu atum phone nanglo atum ta do lason pulote neli abang ning si karonglo, phone kelonglote kevanglo. Kalang, kalang. Lasi lalo la rat aphan keklem pi pu abang ke la apor si ton chirhut ason ke neli nahok le do sitame la an chodam aphi pu sitame ahut pen ke Lapu an chokangkedet kam sikji do pulote an chokangkedet chevangjui titilo, ko lasi vangjui titilo. Accha, mane nangli akemang ta lapenak. Amatsi nangli keklem along rat ta ale nanglongdunlo lapen nangli sitame rat along pen ta ale long lasonsi pu, ale kechelong seroi le hedi. Accha, laso pen ke non koson nangli halaso kecheng pen non an kachingthurdun laso kulat kebi pen kachingthur atovar kosonson nangli kachetheklong? Kachingthur mane neli avepin penle kachoklem pule pudet sitame non athema hala loan hahai kelong apoisa tong parpi pensi neli kedo therak meme thang hormu ave pensi tame neli dobom dobom. Lapen kechengcheng abangke asapsup kasiksak do he. Laso kasiksak ahut abangke, neli bang along dodunbom ahut abangke la machine henodak, pini henodak, hem bhara kadokave ta abangsi chak la dodun mesen. Office tame poisa abangke limited mati bang nangpi ko-an ma, la-ansi chodeng longchotji sitame methang chibor-i abangke. Mane ahut penke chiru meme ason ta do, ason avedet pongke menmen chelong tong thekthedet. Konat pensi neli longji ma printer henodak ta, kimi ta chevan tong ta thekthe. Dodedet ra akaprek asai klem rong te beta mathatha. Accha. Office tame anke la computer ahin abangke non thek-o pusitame chiklo jonni ot-edet pulote ako inana percent ke cheteng-edet iti. Oh, laso lake bene pudet lake practical ahormu penak mati di. Accha. Anke akaprek asai sitame neli pangnung tungte mat labangsi neli ta ining hang asai lo amatsi klemvet non anta lasi lasi. Non amat ke klembompo pusi mathalo, athema klembom bedetji pusitame neli voreng ahai le chojokdun pusitame long-ik-edet. Sente non nangli pen kachetheklong ke hala, voreng keklem atum pen la nangli laso asai kachoklem pen ne, chehoman kri lason do ma la? Chehoman abangke ave ke ave la voreng keklem atum abangke lapu aningkanvang ba lapu dormaha sitame up down bom. Latum ke tangka abang ta ongcheng ke neli abangke ladak kam ke-ong, customer ke-ong, laso pensi depend chot. Accha, accha. Amat he jo. Lasi halatum along voreng keklem atum along abangke phu phudunde he. Accha, ini lapu la average pangbar dam la langdam te kosonji la? 60-70% ke an an kelongdundun labang, voreng keklem atum bu. Ahut pen he, ahut pen alam. Ahut pen alam anke la 60-70% an an ke tangka long long. Oh, lason di. Anke non nangli abangke koson la, laso pen akaprek asai ta klempon thulang ma mate ladet lo ma kopine biri bithung bagan pine kapangreng aphi lapuson klemklepin ma ladak si chejok rulo ma nangli? Neli non amat ke akaprek asai klem-ik-e. Accha, accha. La amatsi klemvet. Athema kulat kedo pulote dang girkang chek si ho bari chiklem damji. Pu la dang kirchek, customer nangripre lason abang ta neli ning hanghe. Ako klem ta klemkle lasi neli non amat ke klem-ikvet. Accha, accha. Bari bithung pusitame, keklem dam puson ave. La beha, lake isi beha pudetlo mati di. Lasi laso beha keklem along pen nangli hala non Karbi ariso ejang atum kacharli dopikpik atum dolo sitame penang atum ke la beha ta choklem atovar ta chelongdundelang lapen ke voreng varsa longdedetlang atum. Halatum aphan nangli kopisi la non pi kopi alamthe si nangli pachini ha atum aphan? Neli ahin abangke lapu-an ke ningje dam thek-oi ba than thek-oi, voiphit sitame la kapuri do-o ariso ejang ta voreng avarsai ta longle. Pensi voreng achuri lok pensi apor chepadam pu lapu abang ta chokchedetji, hala arta abang ta dambom, kambom lason pinak. Pusi la voreng longle pusitame ba neli son pa kaprek asai bagan choklem pusitame klem-i ba, lason kulat achongpu pusitame hingnone athema bang akhei atum abangke kulat pen ta penang an ke chingthurpik lapen si latum pini ne ta longle philang ta latum capture detji, capture detji pu alam abangke neli kaningje dam angtung ke lason mania kebi keche aso atum kecheng ahut latum kulat chobi ke lason footpath joti bulun kok pen ta latum dopo. Pini na chana ta ho son son borop chiorpo latum kaita lasonsi aphu, kamatha ne kopilo ne konane mesen adim longte, konane longle longte pusonsi matha thabon pusi neli ke kamatha the mo laso atum akeche bi aso atum abang lapu, table lason nangchilun kok footpath along, duk bopo, duk dopo ke latum lapu do erve ke. Mo aphi lo pulote konane hem chikim chokpo. Anke ekdom dukan chipathepo, ajat po poisa tangka dopo. Tangte konane longle kenai aphan ta latum bor-iji. Lason jala si neli kaningje kangtung abangke lapulo la kethek kere. Riso ejang ta puri do pu atum sitame methang akeng kacharjap, kabor-iji aphan. Jongsi klem pulote, klem ta klem, long ta long. Klemlo pulote long ke longpo, ale ke cholongpo. Si Lalo neli kaningje kangtung abang ke jo. Ta mane la non kacha ne penang an riso ejang thamang lapusi sakuri cholong, voreng cholongle ma lapusi aning chepa-oi joi pongpang atum ta do sitame bihai ahin ke latum aning hangret atum do mati di. Lasi non laso along nangli puji abang lahai atum lapu ne lapu do nangnelo. Ye ajar aling asai sitame latum klemsi keme laso alam si nangli kethanji pu jalo bo. Oh, lasonlo jo. La nangli ke pudet putangte to ene capital ke 30,000 pu nang, 30,000 pensi nangli lapu-an kacheparjap pensi non lapu-an nangli dukan, nangli kulat chepathe longlo si. Nangli ason le hala kadokave atum ta mane klem pu asonte kosonlo, itum Karbi arat atum kachingthur atovar ako kaprek theklong lang pusi nangli puji pu. Oh, lapu lako methang alongri longpat pusitame la angtan pen kevang biha bipar nangklem sitame asap o kekhang pu. Pu jat le he jo neli matha abang ke. Methang jongsi la computer kulat detdetlo, ason kaprek kaprek kulat dopik la anta klemjamlo pulote bang akhei atum abang ke adim ta nanglongdunde bompo, ako kachonam kachoret pusitame methang Karbi hijan akulat along si chenam dampo, anke lasonsi ingdang bompo, ke mene longri longpat kacherai komji aphan bang aso kevangji aphan sitame chance abang nangkompo. Acha. Lasonsi neli abang ke matha le he. Acha, acha, acha. Ta non pu alangli along pen ilitum penang an alam longdunlo je alangli labangso akulat kacheparjap lake joike lapu kalilo, mane alangli pen nangchethanlo along along lapusonsi alangli laso dukan kacheparjapji aphan sitame alangli penang an keklemlo lapen non kapajut ahut abang ke alangli lasonsi ningjelo je alangli lamthe abang itum lasonsi longlo. Je la klemlote longpo lapen ke laso keklem along sitame methang alongri longpat ta kacherai pon labangso atovar sitame chelonglo pusi alangli pen pulo pen la kethurmi ariso ejang aphan sitame alangli lamthe pen ajok asonsi aning kapethe alam ilitum longpon. To lasi kevangjilang arni sitame lason alangli along pen lapuson beha bepar abidi abang ke kevangjilang arni sitame alangli along pen longdun-o lang. An non kejutsi abang ke ladak jasemet pet Diphu arongsopi arlo rat atum sitame kopine DTP ketheng nangji do, photo selam nangji do lapen nangli kosonlo online akam ta klem-ik bom ma? Oh, klem-ik bom. Acha, non acha. Mak ke. Acha, online kopine lahai keklem nangji do pusitame alangli along vang pen pita alangli along pen thedung akerap longponpo. Laso alam mesen ilitum alangli along pen chingki si la kadokave alangli along pen lahai alam kelong apot puthot KAT News ahin pen ke birta kelang arat aphan sitame kardom pithulo, kardom. Oh, kardom. Chorolo.